Раҫҫей Патшалӑх Думинче Чӑваш Ен кунӗсем пуҫланчӗҫ. Унта пирӗн республикӑри министрсем, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, предприятисемпе организацисен ертӳҫисем хутшӑнаҫҫӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура экономика, инноваци аталанӑвӗ тата предпринимательство пирки сӑмах пычӗ. Ыран унта республика Пуҫлӑхӗ ҫитме те палӑртнӑ. Чӑваш Республикин кунӗсем ҫулсеренех Патшалӑх Думинче иртеҫҫӗ. Унта вырӑнти тавар туса илекенсене пулӑшасси, тупӑшӑва сыхласси тата эрех суту-илӗвне тивӗҫлӗ шайра йӗркелесси ҫинчен ҫавра сӗтелте калаҫма палӑртнӑ. Кӗҫӗн тата вӑтам бизнеса аталантарас ыйтусене пӑхса тухӗҫ. Ҫавӑн пекех унта чӑваш халӑх культурипе, историйӗпе паллаштарнӑ курав уҫӑлчӗ. Килекенсем Чӑваш Ен ӳнерҫин Геннадий Фомиряковӑн ӗҫӗсемпе паллашма пултарӗҫ. Ыран вара Патшалӑх Думинче Чӑваш Ен ҫинчен презентаци иртӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тухса калаҫӗ.